Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 2, a neu 13 pan 17. Khatvei tuipi gei-ah Jesu a pai leuleu hi. Mihon tampi ama kiangah va pai uh a, amah in amaute thu a hilh hi. Amah a pai kawikawi laitakin Alfeus tapa Levi siahdongna buk-ah tu-in a om mu a, Jesu in ama kiangah, "Ka nung hong zui in," a ci hi. Tua ciangin Levi dingto in a nung a zui hi. Tua ciangin Jesu in Levi inn ah nitak an ne a, a tut laitakin siahdongte le mawhnei tampite zong amah le a nungzuite tawh a tukhawm uh hi. Bang hang hiam cihleh amah a zui mi tampi a om hi. Jesu in mawhneite le siahdongte tawh an a nekkhawm Farisee-te le Lai Siangtho siamte in a muh uh ciangin, "Amah in bang hangin siahdongte le mawhneite tawh ankuang umkhawm ahi hiam?" ci-in a nungzuite kiangah a dong uh hi. Jesu in hih thu a zak ciangin, "A cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinate bek in a kisam uh hi. Keimah in midikte a sam dingin hong pai ka hi kei a, mawhneite a sam dingin hong pai ka hi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.